I para be propa d'esser la miglra luna ainten igl deposit dalla veia da fer. A Hendri plai be propa angal da stumplar chars vea no ed er Gordi expressa dall'ideia che manevrar seia betg ena lavour per el. Er Giachen è betg da miglra luna. Egn da nous vign insomma betg tar pos, chegl è betg an urden, scu che nous maschinas grondas nin trattadas. Igl inspecter gross è betg digl medem meini. Grondas locomotivas a vapor dovran bler carvun e dovran uschè il char da carvun. Chegl ò però en disvantatg, Quellas maschinas cun chars son betg ir bagn enavos ed uscheia ston il ner strubadas en la platta girabla. Pitschnas locomotivas scu Tumasch on betg en char da carvun aposta e son eir anavant ed anavos fitg bagn. Els dovran betg ena platta girabla scu Gordi Express. Te ancleis ch'el forsa betg, di Gordi a Tumasch. En da nous ò en nom e quel stuainsa defender. Schi te cun ties pitschen tren regiunal fas da quels termagls, am portigl be bler. En da nous però po betg sa lubeir da stumplar anturn tuottadé angal chars. Nous ischan fatgs per chosas pi grondas. Deiel e vo anavant an permalò. Quels gronds on quitos, painsa Tumasch. Schi Gordi Express o schleta luna, dat el da s'accorscher. La platta girabla è an en li exponeda da vents e quegl è minchatant betg simpel pil locomotivist da rabaglier las maschinas an dretga posiziun. E detg tranter nous, quel de pruava l'er Gordi da far dispritsch al locomotivist. In vent horribel ed in Gordi amparmalò e cun schleta luna è propa betg simpel. Il locomotivist proua cun tut engign, però sainza success. Schi lascha star, dei alla fin finala il locomotivist. Schi te teiras pi gugent sanastrò il tren sc'ingal fo. Vurdè ina locomotiva nova, cloman ün pêr mattatschs. Ma quel è angal Gordi, simplamaing sanastrò. Davent da cura von quellas locomotivas importantas anavos, te stos franc defender tis bun nom, cloma Tumasch. Gordi dei navot. Perfin Giachen rei, cura ch'el via passar si vor Gordi sanastrò. Da quellas difficultats cun la platta girabla son betg capitar a me, painsa Giachen. Ins sto ir cun sentimaints en la platta girabla, i m'accorsch igl equiliber enfin ent il davos ventil. Varda no, sentimaints en la platta girabla. Gordi era gist ni il dretg mument. El ho pudia vurdar scu ch'il vent ho antschet a strubar Giachen. Davent da cura lavuras ti tiel carussel, cloma Gordi. Giachen è tut sturn e sainza in pled vo'l anavos ainten il deposit. Quella notg là han las locomotivas grondas fatg cunsegl. Quella è ina barvogna, il trattamaint da nossas locomotivas grondas. Gordi Express sto ir enavos scu sch'el fiss ina pitschna locomotiva da manevrar. E Giachen fa strubegls chi tots reien. E tar tot l'oter ans doura igl inspecter gross anc per stumplar chars tschofs ils binaris da speras or. Uefc! Tadlè, scutigna Gordi Express, ch'el ans laschainsa be plaschair pidei. Duman, duman tschumainsa.